Allez, il est temps de lancer la gravure. Et on va pas faire un support de téléphone. Non, là, j'ai trouvé un super modèle. Enfin, je l'ai préparé, quoi. On va sculpter un Banshee. Ah, il va avoir de la gueule en 3D, là, comme ça. Et là, il y en a pour 29 heures de travail. Merde, ça, c'est vraiment con. Quand vous préparez la gravure, surtout ne faites pas Go to Work Origin. Ouais, parce que je viens de péter la mèche, quoi. Elle est allée s'écraser complètement dans le plateau. Ah, j'ai retrouvé l'autre morceau, il est là. Voilà, je l'ai remis dans sa boîte en souvenir. Bon, il m'en reste une, ça va pas du tout être le même rendu, mais j'ai pas le choix. Allez, on retourne préparer la gravure. Cette fois-ci, ça devrait prendre que 12 h et 21 minutes. Voilà, c'est réinstallé, on ferme tout et ensuite on va préparer ça. Cette fois-ci, c'est parti. Bon, bah, résultat dans 13 heures.